Ini Bang Mari, jalan kita di Hili Tapu-Tapu.